13 шо хьалха сайн Ӏожалло лоцур ю моьттура суна. Сан тохаделла долу дог, сан кхераялар. Со дийнийтара АллахӀ Дала. Дала хаийтара суна, со Далла дуьхьал яха езаш юй, миччу хенахь кеча хила езаш юй. Маликал-мовт тӀаьхьа догӀур дац шуна, и да деана дуьхьал дӀахӀуттур ду шуна. Цхьа де, цхьа минот, цхьа секунд хьалха а, тӀаьхьа са эца тӀаьхьа дуьсуш дац шуна и. Шен Дала аьллачу хенахь са оьцуш ду шуна и. Иштта кеча хила дезаш ду шуна вай даларна. Ӏуьйре, суьйре яа яц шуна. Со рицкъ лохуш вара, сан хан яцара, сан йиш яцара, со воккха хиллалц Ӏаш вара, бохуьйтур дац шуна. Жимачунна, воккхачунна тӀеда дезаш ду шуна валар. Муьлххачу хенахь вай кеча хила дезаш ду шуна. Делан даг чохь Ӏаш, Дела хьахош. АллахӀа къинхетам бойла вайх.